munthu wachuma amayang'ana pa windo ya nyumba yake pomwe amaona mphawi akutola zinthu mbini, ndipo wachumayo adati zikomo Ambuye poti ine si mphawi. Naye munthu osauka adaona wamisala wina osavala kuzunguza mu msewu, ndipo adati zikomo Ambuye poti ine si wamisala. Wamisala adaona ambulasi muli odwala wokayakaya, ndipo adati zikomo Ambuye poti sindikudwala. Ndipo odwala wina adaona machira akutengera thupi kumochali, ndipo adati zikomo Ambuye poti sindidafe. Ndi munthu wakufa yekha amene sangathokoza Ambuye. Chifukwa chani simamuthokoza Mulungu pa madalitso onse ndi mphaso ya moyo, pokuonesa nsoni kuwala kwa tsiku lina? Kodi moyo ndi chani? Kuti mumvetsetse kuti moyo ndi chani, mukuyenera kupita malo atatu awa. Namba 1 kuchipatala, namba 2 kundende, namba 3 kumakabuli kapena kuti kumanda. Kuchipatala mukamvesesa kuti palibenso chinthu china chofunikira kwambiri ngati choposa umoyo. Kukakhala kundende ndikomwe mungakazindikire kuti mtendere uja ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Kukakhala kumanda mukazindikira kuti mmoyo ndiopanda phindu, chifukwa dothi lomwe tikuyendapo leroli ndi lomwe lidzakhale denga lathu. Chinthu choonadi koma chomvetsa chisoni. Tonsefe tinabwera opanda kanthu ndipo tidzabwereranso opanda kena kalikonse. Ndetiyeni lonse tikhale odzichepetsa, oyamikira pa china chilichonse chimene Mulungu amatichitira. Ndechonde mungapange share video iyi kwa wina aliyense kuti adziwe zoti Mulungu amamukonda. Osayiwala kupanga like, follow kuti mavidiyo awa azikupezani mosavuta. Timve kuti mwaphunzirapo kuti chani ku comment section. Musayiwalire kuti Monday ndi birthday ya Vilakasi ndipo ikachitikira pa live ya Alia. MC wathu ndi Aba wa makomede. Nthawi yoyambira 7 koloko tikakumaneko tikacheze. Zikomo kwambiri ndimakunyadirani.